seaduse järgi meelega halba teeb, nende tuleb ikka võtta, kui noh, see on umbes nagu oleks. Ja noh, see on läheb nii sama kurad, ütleme otseselt, noh nii labaselt, noh. Lähed sinna oma kuradi suurema appiga, kurad registreerima sinna, noh, kus seal registratuur on oma kuradi partei või selle kurad. Sul on terve suur map rahva ääled on kõik koos, seal nii palju seal kuradi 3000 või 500 rahva ääled. Nende põrad ma pean käima teises toas korra selle rääkima sellega. Siis tuleb tagasi, noh vaatame, mis kuradi dokumentid värgid on. Kurad pool läks ära rõida. Umbes niimoodi ja siis, kui kell on 12 läbi, üks minut, siis noh, vaatame nüüd teile, kell on juba nii, see on jämedalt. No jah, ma olen aru, ja isegi hinna võimelised tegema nükkert. Ma olen võimelised, kui nükkert teatrit tegema, et nii alatud. No see kella 12 registreerimine. No proovige järgmisel valimise aeg. Jah, tundin 5-4 aasta pärast. Umbes nii on, no see on jämedalt. No jah, ma saan aru, täiesti. No küll nad leiavad, jah, miks see on eraldi meeskonnast tööl selleks.